Къарачай Эресейге къошулгъанлы быйыл 195 джыл толду. Хар джыл сайын тарихибизни сыйлап, миллетибизни ётген джолун эсгере, Хасаукагъа барып, джылладача митинг этдик. Кюн ариуду, чууакъды, Уллу Къарачайгъа баргъан джолда къадау ташны къатында кёп машина джыйылгъанды. Былайда Хасаука урушха аталып, эсгертме салыннганын билдирген къанганы кёребиз. Алайдан барыбыз да Хасаукагъа джол тутдукъ. Хасаукада джигитлерибиз орус патчахны аскерлери бла уруш этип, 500 ёткюр уланыбыз орус аскерини 1500 аскерчисини аллын тыйып тургъандыла. Джау аскерини огъу, тобу кёп, бизникиле уа уучуш кокла бла сермешгендиле. Алай болса да, артха турмагъандыла. Миллетими мындан бек къыйнамайым деген иннетде Къарачайны олийи Къырымшамхалланы Ислам 12 сагъатны уруш баргъандан сора джарашыуну джолун сайлагъанды. Алай бла Къарачай сыйлы кесаматны тамалында Уллу Орус къралны къурамына киргенди. 2016-чы джыл ноябрны 10-усунда Гитче Хасаукада 1828-чи джыл ноябрны 1-инде уруш тамамланнган джерде эсгертме салыннган эди. 2018-чи джыл а 190 джыллыгъына аталып, республикада кёп мероприятияла бардырып, аланы тамамлай, Хасаукагъа республиканы джер-джеринден кёп адам келип, уллу эсгертме да ачхан эдиле. Хурметли джамагъат, ма былайда керти керекли иш бара турады деп, бары сёлешгенле айтадыла. Эм сейири уа неди десенг, бюгюн бизни республикадан къой, аны тышында болгъан республикаладан эм да тыш къралладан келгендиле къонакъла. Аны бла да къалмайын, болгъан чыгъып сёлешген, билдиргеннге кёре, къарачай миллетни тарихин билирге, аны тинтирге излегенлерин кёргюзтедиле. «Уллу Хасаука» деп джазылгъан эсгертме «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны Къарачай районда бёлюмюню тамадасы Къочхарланы Джашарбек бла Гитче Къарачай районну бёлюмюню тамадасы Ёзденланы Аубекирни кючю бла салыннган эди. Ай медет, Ёзденланы Аубекир бизни арабыздан кетди. Аллах джатхан джерин джумушакъ да, кенг да этсин. 5 джыл мындан алгъа эсгертмени ачылыууна аны уллу юлюшю къошулгъан эди. Къарачай-Алан халкъны Центральный Советини оноуу бла бу Хасаука деген затха чыртдан да джукъ этилмей тура эди да, талай зат этерге деп аллай оноу болгъан. О выездное заседание этип келип, ма былайда тёрт затны этерге деп аллай оноу болгъан эди 15-чи джыл. Биринчиси, ол джолда, уллу джолда Хасаука мындады деп знак салыннган. Аны салдыкъ. Андан сора буруннгу джыл ол эм башында Къарачай аууш дейле, ол аскер ары тюшген джерге, алайгъа салдыкъ. И былайгъа салгъаныбызны магъанасы, былайтын кёп адам ётеди. Сёз ючюн, хапар айтсам да, и Хасаука къалайдады дейле да, айтсанг, келгенликге ангыламайды. Энди бу да бир тау, бир тик былай болгъан. Аны ючюн былайгъа бир салайыкъ, керти да уллу харифле бла, ма кёргенигизча, салгъанбыз. Муну магъанасы теренди. Къарачайны тарихинде бу белгили затды. Биз 190 джылны Россия бла джашап турабыз. Къайдам, хата кёргенибиз джокъду. Сора ол Россиягъа къошулгъан джылыбыз, ол 1828-чи джыл болгъанды да, андан бери. А этилген энди проектни былай бирлешип этдиле, этдик. Энди харифлени, букваланы Гитче Къарачай этерге деп мен кеси бойнума алгъан эм да, энди тюзюн айтыргъа, кесим чертить этерге кюрешип, этдирип, ол алып келип салдыкъ. Къарачай районда «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирлешишини тамадасы Къочхарланы Сейитбийни джашы Джашарбек Хасаука урушну 195 джыллыгъына аталгъан джыйылыугъа тири къошулгъанды. Кючюн, къарыуун аямайын кюрешгенди. Джашарбек, бир да уллу иш этесе, ма бу Хасаука уруш болгъан джерде хаман, къайдам, джарашдырып, адамла келип къарасала, ыйлыкъмазча этип тураса, керти тарихли джерибизди да, бек аны ючюн да сау бол. Керек ишни этебиз. Анга не сый, не махтау керекди. Быллай затларыбыз бизни тарихибизде кёпдю. Ачыкъланып белгили болмагъан. Быланы ачыкълап барсакъ, ёсюп келген тёлюге, ол миллетибизге бек керек затды. Бир да уллу къыйыны барды миллетибизни. Ма бу джашауда да уллу къыйынлыкъланы да сынап, аланы юсю бла да ётюп, тилин, динин, джугъун да тас этмей, ма джашап барады. Энтда башын кётюрюп, кёп абындырыргъа кюрешдиле, алай болса да, бюгюн да ма аллай бир джерни, Хасаука деген уруш баргъан джерде 12 сагъатдан ма былайдабыз барыбыз да. Сау болсунла былайгъа келген миллет, джыйылгъан. 5 джыл мындан алгъа, Мадина, Ма бу затны салып башлагъан сагъатыбызда Абубекир Ёзденлени, Аллах джандетли этсин аны, Джашарбек, былай этсек деп идея берди да, экибиз да бир болуп, хар джумушну алай бардыра эдик. Таусолтан джыл сайын да келеди. Уллу бир сюреу этеме Таусолтаннга, ректоргъа. Джаным бла бирди ма бу памятник бла анда. Сора адамларын да сюрюп келип, бу джолда уборка да этдик, къарадыкъ. Чалгъан да этдик, плитка да салдыкъ, хар затын да, джетишмеген затларын тюзетдик. Сен да тюз айтдынг. Адам келген сагъатда уялмазча, бизни бетибиз уяллыкъ эди деп. Ма аны бла кюрешип, Таусолтан бир беш-алты джашын, алчыларын бергенди, алагъа да хурмет къагъытла хазырлагъанбыз. Адамны къыйынын сау бол деп айта билирге керекди, эм биринчи ма дело. Къайдам, кесими ишчилерим, мени водоканалда ишлегенле, ала да ыкъ зат демегенле, ма ол заманда да тюнене. Хасаукагъа келгенлени арасында власть органланы келечилери, политика къуллукъчула, алимле, тарихчиле, миллетин сюйгенле, джазыучула, журналистле, дагъыда башхала бар эдиле. Джыйылыуда кёп адам сёлешди. Россия бла Къарачай-Черкес Республиканы байракълары чайкъаладыла. Гимнлери ойналды. Россия бла бизни ёмюрлюкге бир джолда атлагъаныбызны билдире. Мени джаным къурман болсун Къарачайны ол заманда тамадасы Къырымшамхал улугъа и генералгъа Эммануэлге, эки джанын да бир-бирине къырдырмайын, бир кюнню ичинде бир-бири къарыуларын ангылагъанларында, киши кишиге бой салмагъанды. Мындан ары Россияны ичинде Къарачай кесича кърал болуп джашаргъа деп къагъыт салгъанла. Миллетни эсинде ол къалгъанды. Уллу къралны уллу аскери бла кюрешип, бир айны ичинде миллетни къырдырыргъа да боллукъ эди, миллет къалгъан этгенди. Орус аскери да андан сора къарачай эллеге кирип, бир артыкъ зат этмегенди. Къарачай да андан сора Россиягъа аман зат этмегенди. Кертилигин танытып, кертилигин танытып, керти джашагъанды. Ол 2 ноябрда 43-чю джыл болгъан зат. Ол муну бла къатышхан зат тюлдю. Алайда чырт да миллетни гюнахы болмагъанлай, анга да келе турурбуз, аны юсюнден айтырбыз. Миллетге артыкълыкъ этилгенди. Ма былайда бюгюн сабийле, студентле, мен джыйылгъанны магъанасын алай ангылайма. Бир аууздан керти хапарны эшитип, андан-мындан сёзлеге тынгыламайын, керти къалай болгъан эсе алай билирге керекдиле да. Кертисин, тюзюн, аны ючюн джыйылгъанбыз да. Эм мындан ары 195 джыл кетди эсе, келе тургъан 200 джылда да ол къыйынлыкъ къайтып келмесин, андан кёпдю. Къайсы миллетде да келмесин. Кесаматда айтылгъаннга кёре, Къарачай бойсуннган миллетча тюл, уруш этип, кесин хорлатмагъан миллетча киргенди. Россиягъа тыйыншлы къаршчылыкъны танытыуну, джуртун, тыбырын, азатлыгъын, сыйын къоруулай билгенин сыйлагъандыла. Тыйыншлы багъа да бергендиле, деди уллу иш сынамы болгъан бу джыйылыуну мийик дараджада ётерине уллу къыйынын салгъан адам Ёзденланы Таусолтан. Миллетибизге бек магъаналы, сыйлы джерибизде, сыйлы кюнлерибизде келип, былайда болгъан затланы да эсибизге тюшюрюп, Хасаука урушну да юсюнден да хапар айтып, артыкъсыз да муну этгенибиз бизни эсибизге тюл, биз эсибизге энди тюшген эсе, тюшюп бошагъан болур. Джаш тёлюге джыл сайын джангы студентле келелле, ала джангыдан тырмашып, кёрюп, кеслерини ата-бабаларыны этген джигитликлерин, аланы кёрюп, кёргенча болуп, хапарларын эшитип, джерлерин да кёрюп, аланы багъалата билселе, анга кёре кеслерини халлерин да тюрлендире, иги джанына тюрлендире билселе, анга ол затла бла, бусагъатда воспитание дейле да, ариу халиге юретген, миллетин сюйген, къралын сюйген, ол затла ма аллай затла бла болалла деп, кёлюбюзге алай келеди да, ол нюзюр бла джыл сайын, ма 16 джыл болады, джыл сайын джыйылып, ма былайгъа келип, быллай затла этерге кюрешебиз. Ол кюн Хасаукагъа талай миллет организацияны келечилери келген эдиле. Ала да алгъыш сёзлерин айтдыла, сёзсюз да, Россияны кесини геополитика нюзюрлери болгъандыла, деп башладыла докладларын. Русь атлы джамагъат организацияны тамадасы Жидяев Евгений, Ногъай джамагъат бирлешини тамадасы Казаков Валерий эмда абазаланы джамагъат бирлешлерини тамадасы Кончев Умар. Мы уже не первый раз здесь находимся. Мы были и на открытии этого мемориала. Важно то, что исторические факты, они должны быть определены, и особенно это касается подрастающего поколения, чтобы помнили свою историю, знали. Тот, кто не помнит историю своего народа, как практически это и не народ получается. Поэтому вот мы сегодня смотрим, здесь вот много молодёжи собралось, то есть они здесь получают и историческую информацию, и участвуют как бы в этих событиях, и знают, что здесь произошло, как говорится, как бы не было войны, но мир лучше всего, поэтому здесь, на этом месте, и был заключён, старейшины карачаевского народа сказали, что лучше мир, чем убийственная война. И это вообще связано и с трагическими событиями карачаевского народа. И сейчас вот в ноябре месяце будет опять у нас трагическая дата, 80-летие депортации карачаевского народа. Ну, сегодня, в настоящем времени, надо сказать, что всё было в истории. Было и плохое, и хорошее. Надо помнить и плохое, и хорошее, чтобы то плохое, которое было в истории, чтобы никогда не повторилось. Поэтому мы здесь, поэтому мы поддерживаем все эти мероприятия. И я думаю, что всем надо будет пожелать мира, добра, благополучия, всех самого хорошего. Бизни республикада, Карачаево-Черкесияны Республикасында энг белгили ер деб айтмагъа болады. Неге десенг, бу халкъны, къайтыб айтайым, халкъны насыбы дейме, яда халкъны сыбагъасы дейме. Сол зат мына мында бир ариу кёрюнеди. Мына орусла не этген заманда, орус патша сол ерлерде алгъан заманларында, бу якъдан аскер, бу якъдан келген, былайда къарачайлыла да оланы алда ёлукъгъан. Мында акъыллы адамла табылгъанла, что къанды кёб тёкмей, сол келгенден сонг халкъыбызны къырдырмай не этейик. Ол мен сол зат магъа бек, джюрегиме бек не келеди. Неге десенг, бизни да халкъыбыз да бек не этди. Сора себебли бираз эси джыйылыб, нетиб, сол бир-бирине къан тёкмеген болса, халкъ сакъланыр эди. Мына бюгюн да СВО барады, Украинада сондай бир-бирлерин нетиб, джан-джакъда къазауат болады. Мына этиб, сол Къырым Шамхаловдай, сондай акъыллы адамларыбыз да болуб, бир-бирлерин сыйласала, халкъла, миллетле бир-бири бла къазауат этмей, бир-бири бла таласмай, бир-бирине кюнленмей, бир-бирине къууаныб джашасала, мына, сау болсун, мына, ректор университетни чакъыргъанына бизни, биз да сол, мына, Турциядан келген, мына, Сами Полат деб, ким, ону да алыб келгенме, ол да не хапарса хапарларын айтсын деб, биз да Къарачаево-Черкесияда сосундай. Мени да къарт анам къарачайлыды. Энди ногъайча айтхан заманда мен джиенинг болама, къарачайгъа джиенчер болама. Сол нагъашларыма не зат айтайым? Бир-бири бла татым болсунла, бир-бирине джашаууна къууаныб джашасынла. Мына къысха заманда бир-бирин сюйюб, бир-бири бла къатнаб джашагъанына Аллах Тагъала ёзю этсин. Биз да, башха миллетле да, мына, ногъайла болсун, черкесле, абазала болсун, бир-бирибиз бла сол, мына, къарачайны да джашауу ариу, черкесни да джашауу ариу деб, бир-бирибизге сюйюб джашайыкъ. Самое главное, Къарачайгъа тилейтеnim, ёмюрлю узакъ болуб, кёб белгили ариу адамлары кёб болуб, болгъанын Аллах Тагъала ёзю этсин. Джыйылыуда сёлешгенлени арасында Эресейни джигити Боташланы Къанаматны къарнашы Мурадин да бар эди. Ол да джаш тёлюге, университетни студентлерине патриот сезимлери ёсерча кёб керек зат айтды. Республикабызны джамагъатына да, Къарачайгъа да тынчлыкъ, рахатлыкъ теджеди. Бу джыйылыуну магъанасы теренди, не ючюн десек, ёсюб келген джаш тёлю миллетини тарихин билирге борчлуду. Бек сау болсунла джыйылыуну къурагъанла. Бу бек магъаналы ишди, тарих ишди. Биз, бюгюнню тёлюле, бу ишни эсде тутаргъа керекбиз. эндиги тёлюлеге юлгю болурча. Энди не айтыргъа излейме? Бизни ата-бабаларыбыз бу джерлени къоруулагъан заманда, Эммануил да бери келип, былайын алама деген заманда, бизни тамадаларыбыз бек магъаналы иш этгендиле. Андан ары адамланы къан тёкдюрмей сакъларгъа джоралагъан ол договор, кесамат дейдиле да. Аны къол салгъанлары бек магъаналы иш болгъанды. Белгили джырчы Къушджетерланы Назбийни къарт атасыны атасы Хасаука урушха къатышханланы бири болгъанды. Назбий да джыйылыугъа сюйюп келгенди. Миллетибиз сау-эсен къалсын, къырылып къалмасын деп, кече ушакъ этип, къартла бары да джыйылып, Россейге къошулургъа оноу этгендиле. Андан бери биз келебиз, джыл сайын келгенча келебиз былайда. Ол къазауатны да эсге тюшюре, нени да эсге тюшюре, былайда джерлеге да къарап, тансыкълап, ызыбызгъа кетебиз. Россейге къошулдукъ, бир кърал болдукъ. Аллах тынчлыкъ, эсенлик берсин къралыбызгъа да, миллетибизге да, барына да. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Хубийланы Магометни джашы Шамиль: «Джигитлик унутулмайды, ёмюрледен ёмюрлеге кёче, джюрекледе джашайды», — деди. Эсгертмени юсюнде джазылгъан «Хасаука» деген джырны сёзлери терен магъаналы болгъанын чертди. Шамиль къурагъан фольклор ансамбль «Алибек» «Хасаука» джырны эртдеден бери джырлагъанын да билдирди. Шамиль Къарачайгъа санагъан кесин «Хасаука» деген джырны бары да эшитгендиле. Хасауканы юсюнден кёп тюрлю назмула да джазылгъанла, джырла да. Алай болса да, ол джырны болгъан фольклор ансамбльле да джырлайла. Сизни ансамбль а керти да ариу джырлайды. Ма бу эсгертме къангада сегиз тизгини барды ол джырны. Сен ма Хасаукагъа келсенг, эсинге не келеди? Къайдам, былай къаллай сезимле тууадыла? Мадина, сиз айтханча, къуру фольклорный коллективле болмайын, хар къарачай джырлаучу бу джырны билирге керекди. Бу джыр эсгертмеди джигитликни юсюнден миллетибизни. Къарамайын, ол заманда бери Европаны эм кючлю аскери келип тура эди. Бери келгинчинге дери саулай Европада Наполеонну армиясын хорлап келген эди. Келгенлеринде къарачайлыла биле эдиле да ким келгенин. Анга къарамайын, кёрмейин, анала да биле эдиле да сабийлерин къайры ашыргъанларын. Ол себепли разылыкъ берип, миллетибиз да къарамайын биле тура эдиле. Къайдам, ол Къарачайны кеслерини инчилиги бла джашагъан. Анга да къарамайын, ол аскерге бери чыгъып Хасаукагъа, хо, къаршы болуп, и ма бюгюн да биз да аны бла махтанырча, ма ата-бабаларыбыз ма ол кюнде этген джигитликни бюгюнде да махтауда айтылынып турады. Ма бу джырны къуру фольклорный коллективле да болмайын, хар джырлаучубуз да муну билирге керекди. Бу джыр Къарачайны эсгертмени, кючлюкню, джигитликни айтылыннган джырды. Ол себепли бизни коллективибиз да джырлайды. Аллахха шукур, кёп коллективибиз да бу джырны билип, махтанып, ма бу джыргъа. Шамиль, сёз ючюн, мен ма былай окъусам, алай ариу кёрюнмейди. А джырласагъыз а, керти, ма бу сёзле тап-тап келишип барады. Бир джырла бизге, къарагъанлагъа. Энди къуру сёзле да болмайын, макъамы да мынга кёре болгъанды. Къуру макъамын да эшитсенг, ёхтемленип къаласа, кёлюнг да, джюрегинг да. Сёз ючюн, мен ма былайда джазылгъан куплетлени, тизгинлени джырласам, алай болады. Къычырады дауле хахай къуугъун, Къарачайны шохун, барын, джууугъун. Чакъырыгъыз бизге дженгил джетсинле, къара кюнде бир болушлукъ этсинле. Аучудан биз къайнагъынчы, бишгинчи, ол залимни тузагъына тюшгюнчю, бирлешейик, кенгдегин да джокълагъыз, тар ёзенде джуртубузну сакълагъыз. Ёзденланы Таусолтанны башчылыгъы бла университетде окъугъан жаш тёлю жыйылыугъа тири къошулуп, кёп тюрлю спорт оюн да бардырдыла. Бир къаууму Гитче Хасаукагъа 3000 метр ёрге чабып чыкъдыла. Бир къаууму уа шкок, садакъ, къол таш атдыла. Ашыкъ оюн Скандарбекде да эриштиле. Эсгертмени салгъан заманда да университетни устазлары бла студентлери кече-кюн демей болушлукъ этип тургъан эдиле. Бюгюн да жигитликни ауушуна келип, ата журтлары ючюн жанларын аямагъан жашланы эсгере, жаш тёлю спорт оюнладан сора да тюрлю-тюрлю площадкала ачып, жыйылгъан жамагъатны тарихни къалай билгенлерин сынадыла. Эришиуледе хорлагъанланы хурмет къагъытла, саугъала бла белгиледиле. Энди ма бюгюн тюрлю-тюрлю оюнла да бардыла аллыбызда, эмда адамны акъылын, билимин билген аллай немелерибиз да бар да, дерслерибиз, эришиулерибиз, хо. Аны да сагъыш этип, анда къурай билирге керекди, сёз ючюн. Андан не сакълайсыз? Ол бизни университетибизде тарих факультетибиз барды, тарихчиле, алимле барла, ала да болушуп, бу затланы, ол заманда 200 жыл чакълы бирни мындан алгъа болгъан затланы, заманны юсюнден соруула хазырлап, бизни студентлеге аллай эришиуле, къуру спорт эришиуле тюлле, къуру былайда ашыкъ оюн, анга кёре Къарачайны маданияты бла байламлы тюрлю-тюрлю спорт оюнла да барла. Аны тышында да адамны сагъышландырырча, аны билимин ёсдюрюрча аллай эришиуле боллукъла да, кёбюсюне алагъа да жаш тёлю бек сейир болуп, ол соруугъа жууап къайдан алыргъа боллукъ деп, бири интернетге къарап, бири эски словарьлагъа къарап, бири устазлагъа соруп, былайда уа интернет тур, ары дери, былайгъа дери алгъанчыгъын алды, келди, былайда кёргюздю. Кёрлеп, кёргюзюп, хорлагъанлагъа уа былайда саугъачыкъла да хазырлагъанбыз, грамотала да хазырлагъанбыз. Аны бла алай эте тырмашдыра барсакъ, миллетибиз да, жаш тёлюбюз да артыкъсыз да бек тюшюнюр. Митингде дагъыда талай магъаналы иш болду. Миллетибизни жакълай, жигитликни юлгюсюн кёргюзюп жан берген ахлуларыбызгъа Къарачай шахарны межгитини раис-имамы Орусланы Ахмат хаджи дуа этдирди. Хар жылдача бу жол да былайгъа келгенлени малла кесип сыйладыла. Бизни ёткюр халкъыбыз кеси эркинлигин жакълай, уллу аскерни аллына къадамача сюелгенди. Хасаука, Омар деген эски жырлада айтылгъанча, Къарачайны жигит уланлары тау ёзенлеге жауну жибермегендиле. Ала ёмюрлюкге миллетни жюрегинде жашарыкъдыла. Быллай жыйылыула, эсгертмеле миллет сезимни ёсгенине шагъатлыкъды. Аллай жумушладан башланадыла тарихни ёлюмсюз бетлери, ёсюп келген жаш тёлюню тюз жолда ёсдюрюу. Къычырады даулет хахайхугъун, Къарачайны шохун, барын, жууугъун. Чакъырыгъыз бизге женгил жетсинле, къара кюнде бир болушлукъ этсинле. Джау киргенди, Хасаукагъа келгенди. Тап джолланы аман тишден билгенди. Чанкабийди бизни сатып къоярыкъ, Къарачайны багъасындан тоярыкъ. Къанлы патчах кёп артыкълыкъ этеди. Марджа джашла, патчах аскер джетеди. Аладыла этибизден тоймагъан. Къараёзенде джашаргъа да къоймагъан. Тау асланла, хазыр болуп чыгъыгъыз. Джау аскерни дженгил-дженгил джыгъыгъыз. Ойнатыгъыз сампалада къолланы. Къызартыгъыз Хасаукагъа джолланы. Ма окъ тийди бизни джигит Умаргъа. Аман кюнде джер салгъан эдинг Чубаргъа. Керек эдинг быллай кюннге тууаргъа. Даулет-парат кёзлеринги джумаргъа. Бу къазауат бек узакъгъа барлыгъы, Инаралны баш токъмагъын аллыгъы. Аскерибиз азды, саны толмайды. Сауут кюч да биз сюйгенча болмайды. Тизгинлешип ёзенлеге джау кирди.